Nigo abarai ao ao korwa ebunge ya Nyaribari Masaba bakorawa nomoseneta omokoro bw'ecounty ya Kisii omosike Sam Ongeri, omojumbe bw'ensemo eyio gose omojumbe o Nyaribari Masaba omosike Daktari Daniel Manduku, naboigo oyoboretie ekerogo ki'obojumbe ensemo eyio omosike Ben Momanyi basangerekana ase ekanisa eyemo egotoka eward ya Gesusu ebunge eyio buna enchera eyemo yokoyesira ekanisa eyio gose koyekorera omochango erio ekore amaagacho ase ekanisa eyio. Chingaki echi echio nigo siasa chi'orogongo rwa Gusii chianyara gokwanerwa ase bono omosike Manduku aakerwe ekoko na koborigwa achie koboria ekero ki'obogavana ase ekaunti ya Kisii. Ase boigo omosike Ben Momanyi nere aborigwa gocha koboria obojumbe bw'ebunge ya Nyaribari Masaba. Bono ekerongo gekorigwa bono iga. Bono iga namagenderero, tobwenerete totebie omwesimigwa Manduku, Omwesimigwa Manduku ndeche akore emechango. Omwesimigwa Manduku ndeche abori chibesa chia serikali, nere obwate CDF, nere president okorigereria epresident nesigete abanto bare elected. Atoretere amari iga anyaribare, atorikere abana igaa. Momoe ribaga takora emechango, nabwate CDF, nabwate kera egento, nere omwana tobwate bono okorwa Nyaribare. Ariki University, yes been a CEO, Mombasa Port, Ariki University aro chipara igaa, ntobwati rami Nyaribare Masawa. Moikaranse inse, omwana ominto, obange emiaka etano otine otige erigasi. Kento kende kiamoerio. I wish him well sikuru kia igoro. Ochiete esukuru na abasacha bane. Obwate kera egento na abasacha bane. Ng'a okoboa? Ng'a akoboa? Suka motu bwana tangasa egento komogaso igoro. Ebinto emo goteba omonto agoteba genda ekanisa ase gete ase gete aye rangeria omokutano tobange tobange gesusu estadium igaa togotikere buna omonyaribari. Ekero kia omochumbe na abanto ba Nyaribari bakorigia. Ekerogo kia obogabana etokorigia twensi buna abana ba Nyaribari gekonya abanto baito. Ekio omogaka okeria abwate amaono, mwaigwa. Machogu abwate amaono, mwaigwa. Ntwetete iga na machogu, inche naborigia ekero kia UDA na machogu, motoeti. I wish him well sikuru kia igoro. Ochiete esukuru na abasacha bane. Obwate kera egento na abasacha bane. Ng'a okoboa? Ng'a akoboa? Suka motu bwana tangasa egento komogaso igoro. Ebinto emo goteba omonto agoteba genda ekanisa ase gete ase gete aye rangeria omokutano tobange tobange gesusu stadium igaa togotikere buna omonyaribari. Na Ben buna are round iga, roche atanyara gosoka risasi, bono nachie koria chibesa chia CDF, nere mochuti agataka, baigwane na Manduku, momochuti nere anyore. Naende omenye ekanisa ime, osaberwe kabisa, basi. Naende kwana na Manduku, abanto mbakong'aina bakoria egento, origererie ebinto buna bikogenda. Mweshimiwa twachira twacha gogosindikisa. Igo mbwate shilingi elfu tano nkogosindikisa ekero korete chiao chimilioni emerongo etato, tomenteranie ime tokore egento eke torware Asante sana. Momura otari omonto omuya otaretire baka? Yes. Munakirete kirikiri gatabwenereti gotokwanera? Yes. Mweshimiwa Daktari Manduku.